baden fenfen majido watinate kana me duyan fombe ana barka blani famajini wulmalon fulani albake fanfan kala ka foko nyina makalko yekami ay kalo nyamma kunu lihlado anka fayna ka foko nalaw tala ki son andi sinabolike kawa naye donc sali kawa sali fois do kawa sali kende labo naye kebeya misirla oye alhamdulillah masaba kala karfa o kon ton anka sinabolike kana kebeya alaye misir balidi ka foko manden kale ne nyona benkala yoro min do akasia ala ila kala ka foko nyamo shaman bale fana na la yambi ba ni kama fana ka foko surasil lo ni fombe na ye anna temasil li resika sigano ni jamana masake mana obe mo shaman bale koni na kanyama le na kateba an yoro min don pikobullo ni dala yoro be baramalu ka ila kala ka foko anka sinabolike kana kebeya anye wo kebeya dote andina antana sinta nalaw tala kiso naye anna imamna annike kubarka kala ko watinna tin anye wulida kundo watinna annike kubarka sallama tasliman kathira Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin ambade kemana musuma ni nara sali kene bodiya salita do femfintaro yenna lale kisi akara misridi akara kene maladi sali kene bo kene malale kabisa a misri kono ladi ar kan flame salla misri kono sali toydo sali kene bo ro wotekela bo inna na sali kene bo woni keleka imana kuina to farla salla wala inna to si kama kuma kama wala inna na fudusiri kama ibana oro ikini si misri kono fiyar kan fla sali me ibona luma sali kene bo woni ke mendi alla kila kan ya mari kenya mema anye barakala wulila kiba wasali kene bodia ite arkan salla nye ite arkan salla ko akana sungaro salidi akana donke salidi ibana isi lali ka talbiya fo anye men fala ko Allahu akbar imamun ba fo ayda la mina mo gode ba fo ayda la mina amba ba salla be si ka kutuba la me uyanna sali doledi wala ye juma ye sali finale di arkan nani mukoso arkan fila borala kutuba le kana sababu di ko ke ka arkan fila ke kutuba ko bila kutuba remplacer di anye sali kene bo men fana mi koni ite arkan sali ila nalido sali fana baba kutuba baba ite arkan salla ko fo anye
an kuti muhammad sallallahu alaihi wasallama wale ko fo anye ora ni sali banda be sika kutuba la me ila sali kele bo tole wodi juma kutuba ka juma ar kan fla nani dafa nyame ka sali kele bo fana kutuba fana na do fana dafa la tenyale ora bade malu ni sali banda be siki mafa keni muso kutuba e karaynyana iba waluma iba manyinika adi sali kele bo diara adi yara mune fana kutubaro kutuba mune di conseil sensibilisation wole kutuba di oro ko me lo me imamu fana kumala wole kan ka jamana den sensibiliser ka an hakili ke kelendi ka amado nyona ka nyon kane anye nyon hakelo ka baka nyon hake matanga o sedam na layla de mayalma o didam na ifade maluma o didam na isokono maluma o dinam na ila jamana denma ka beta kala anna mansaluka oro kutuba ye dabe na tenyale kutuba te ko mi ka fiji de ma ko men ba ke lome kutuba ye kala woleka problème ba ke sokono lome jamana kono lome kutuba da be na woleka sali kede bo fa da be na nyawole ma oro bade ma ke mana musuma ni sali banda be ma fay noro ka kutuba la me kutuba me na mento adina fa ko sebe bakila nali ibra tonosro ibra kawanili me itmadri ka membe ibri sali jama me nomru kabo or alhamdulillah hiji done uleye sali kena bodi ibraye arafa le tira kunundi arafa du sagbe dunya jamana susuka o du sagbe le sali loni dati be ni nyoma dati mabe nyoma arafa balo lolo wodi sagbele sali de kuma toro disantoro tumara sukaro ani disandoro do dafa ko karo dafa da dafa ko karo ma dafa mais donki karo dafa ko tado karo dafa baliya ko tado ni arafa baraballo la ibake dunyo jamana ka wodi sagbe Allah sali kene bole wodi oro bade malu anye wole do bidi kunnetre arafa di ma fa la gina ka be ka sundo ka fo télévision la ka fo radio la gina silama jamana le di anya la tando ka ko nyumalon la gina kadri be silama la gina population be silama 99% gina ya muslima ala ma baraka do noro ka silama ya wuruki ka sabati an faso kono ka ba ka sunna fana sabati an faso kono anya la tarala wala bili horoma lombando ala ma baraka do noro oro bade malu anya wole da ko doni anni melakali mini na mate ka amaranze ka ansumbu ka do wukanya adoni mina fana muna ala fana yi wasola melakalla anu la bi anu kunu arafa ko na jon fle albiri ko ki sadinya dinani muso jangaro to be mendi tama meti tama dinanu ka bamba kana idi ka lay ko do kana idi ko be kene bilenye ko teke gbasa ni kuntala o lewu na mere ma ko niye anna sanaban lum feti bali anna sanaban wole shahar zulhijja hiji karo wole o hiji karo arafa du sagbe wole bidi anyo ke nyala ka invitation beke wole leyani ka dumuninke ka do wuke nyonye dinani do wuke mobadi do wuke dinanye idi do wuke la mansalnye masai fari do wuke alla population alla mansalnye ambe do wuke nyonye kairala moti la masa dangala ye do wule kalai e ba do wuke nala ka hakili madama ka mire nyima sanima dama ila do wukono adike kairala lema adala masa yake jususuma do alfa dalla sike jususuma do di jute kala do ko do jute suma do ko anta le nyoni dunya anarkiyama robbe malu anya nyon famu wala anya wole lombaro bidi do mina karole karoni ndi do mina lone ndi anya do wuke nyonye anya wa nyonfo sarikene bo baba ko ibiram sofo ko ibira gefo ko ila mansalifo kila mobalifo mobadi do wuke dine di bo bakay do wuye ko ina muso korolfo adi do wuke nyonye
bare male wo kuma mene wodi wodu o men wodi anyalo ko tebela few wallahi wodu o tebela bi londu awu anyonye simayala keneyala tembene kambe na lukono tembene kambe na jamana kono tembene kambe na masani nyonte tembene kambe na kena musote bademan ni nyonte wodu o men keto ala shaitan la kori ala man kerata wallahi ala rake melekani ko amina jina mu'mini men ya fe ko amina ala la mu'mini kilen men ya fe na la limen ya sabatina kone kala tauhidi ni sunna ka ko amina ala te se amina o bebila o do bele malu o yokumale de ka fo nyonya fem bana salidia ikini salide isite sarikene bo fara baba kutuba baba iwule yewa arkantaro anin ko se kuma o ma kama to moliyen naleka doli ke dungena wote ke dungena oranye wati menate anye talbiya watile rita ko at-talbiya o ko ramre fini anye wole falate Allahu akbar at-tahlil wa at-tahmid wa tahwil kala saniya ka tando ka bakala masaya badama ora mba men fali wala mina ni leri sira ana masadi ordu dama annin sali le yankana te yanko sum ambe sunerote e ba boya sa e ba se idila le ya subone do ta kasunte wala no do make e ka femfe do mu kasunte obeda hane le yankola wala mirema kala wuli ki ko diya du jere la le yanfaro no make idi dute mi kaburumi e ba femfe do mu kila sunte salikene bo koro ukai amfana maka kana le yanfa ni salikene bo mapa almami bagala le yanfa la few ani soroka an koda fe to da an le yanfa 9h30 ko 9h05 ni 9h05 sera adi sila dama andin sali wa akbar kabira walhamdulillahi kathira وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Salib Rabban amda antolosin ka kudubala أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الحمد لله مجد الأعوام عاما بعد عام ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد إخوة المؤمنين والمؤمنات أوصيكم ونفسي بتقوى الله سرا وعلانية إذا تسعدوا في الدنيا والآخرة واعلموا أن حجة الوداع مليئة بوصايات النبي صلى الله عليه وسلم ألقاها في 140,000 من الصحابة قائلا في خطبته الجليل إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام ويومكم هذا يوم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هكذا حرام في بلدكم هذا فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمر الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله ولكم عليهن أن لا يطعن فرشكم أحدا تكرهونه فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرج ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف أم فنانكرنا نلو كان بانسي معنا بطير على موكرا بدما لبيكتبا يكملا منك wole hiji ko kelandi wole hajjatul wada alla kala ka hiji ko kelene ke den ko umra sabadul ko umra fla o hiji karo
o hiji kele wale anna sana bani afana le karo kele wale koloni no ye hiji karo de wale anna silama ya san karo la bani ma o karo kono Allah kila kala sabal kawani aka kwani siya manke aka siya wala saba 140,000 aka siya mo wa kemedi mais sebe le fi do le sebe aka salaka na siya mankalla Abubakar Sidiki wallahi wo kasida wolo salaka na bara diya mo nye be bara sewa ko mo babra an kawani ka anna duyarate be ira kana kono Abubakar Sidiki kasida kala saballa ana lik national fana ko kwanye stranga na kewle ke jamana denye lajina kalinye aka mufala stranga lindo akuna anna dima'akum wa amwalakum alaykum haram wa yawmukum hadha yawmu haram ka hurmati yawmikum hadha wa kadhalika fi shahrikum hadha kairaka kwanna duyarate kwanye franyo njeli bona anyo njeli haramene nyoma ki mo nyofa aba kuju ke nyanyaka afa batila afa bayi mansalle wulle kitilala kafa me anye nyonfa ate ko anya la kwana silama ya ko haramuni akala sabal ka wani wolo kwanye fara nyonjeli la bona anye fara nyona na fulera tinyala katasu moyo la bitikila katasu moyo la lula kawai moyo la burifim na katasu la ka jeni ima lo amelo ima kunle ima foilo yiko mende mi nyelo mi ko le ima foilo nit ya kare la silama yaro nit ya kare la limen yaro kwanye nyonfa anya lo ko haramende yo lo ila dinaro dunia ko te woni de arike ma kunko wala fotiye yo matanga anyo na nafle da tie kwanyo twe o haramende an silama lima o haramende an silama lima ka sabo ke ila dinala kanare nit ya kare ila dinaro hakaza lo fenfen ni kakanta bedele ke manka jumanke anye karo me fana do hakaza no e makari ala kuma ke makamendo ko karo fana ko be kuju be bara haramya hali te fenfwa maka kono ite nyina fwa ite fenfwa ite foifwa wole maka kono an baraya biya no te ko judi koni an jombule fenda tiya nyonfwa fu wasi tiya lila ki mo nyora tiya fa nyobuluka abana ka wani dikile fana godeke ku fattaqullaha fi nisaikum fa innakum aqastumuhu bi amri Allah wastahalatu furujahunna bi kalimati Allah kuma balodi aqala li musul hakema tanga alal musul hakema tanga al masura wadila al kasura munila bi amri Allah Allah silama yasiri alika alasima imata wado imata imasa doro al afana le dinyene kadima silama ya serra ko don ko ala ko le ko anye fuduke e ka muso to fudu lila ni le ko mina ko mi jon ka mina yo wulu kila kala sabali ka wala am fana nyon ka wani wala anu silamadu anye hina am musulla anye musul hakke dalma sayaba na al hakke memba ke kedo ala dalma aka dinsoro ma dinsoro kela si hakke ye dinsoro hakke ko kilente wala wanye musulu hake dalma kwanye islam musulu hakenye muna adini ma alaka ya marikana lila alapna ka ala da hayeki keni musaba bilima wati o wati somalale wa telefelale wa urafilale ba fitire wa susu kuisa wayaro mofsita te kilentale ala kalima le koke kutuba men kana ne fudisini lo wuli ka ala da haye kui musole sudo yi musole tedero manno brake kwanyo mafle madamani muso nyaayi ne do ala tako ki daja ya jitu ikana ila anyaayi ne do ala tako aji ne do ala tako woro ko kana ala men kala da haye iba ken muso yake mo bele dena arkiyame do jahannama mi yida furu muso ko halal me de ko ke bi kalimatillah ala kumaka kutuba me karane imam baba amre fala ko bi ko faka sabara da ha fakar sai Allah la kalima le ko ke wuli kutuba men karanto kali ka Allah da hayno mani sabila dinama ki daja marama no barakeye julmuti ma foitima ku hina musola ikana joya mina aka mulaka
ni muso nana ko kɛ jujuya dɔ min man kan n'a ni basili le ka kan k'i y'a basili mais sarati ye basili la dɛ ghayra mubarrakin a kana kɛ basili digi basili min di fɛ la k'a ɲaate ka fɛ ju la k'a sen kadi wala ka ko kɛ la wala ka ma ɲarankɛya fɛn na ɲaado ka bonsan na wala nɛɛkulu na wala gbeleke la wala ko gbɛrɛ bademalu silamɛya ka muso basi haramuyali silamɛya ka muso basi haramuyali ya kawani lale k'a makuma k'a hakili yira k'a la ni ma k'a basi ko y'a basi fɛn na fɛn min tɛ foyi k'a la wallahi min tɛ foyi k'a la i ni fɛn bɛ k'a basi ten a y'a dɔn k'i bara mɔnɛ a ma ala y'u tɔwle ma ala y'u basili gɛrɛgɛrɛ fana ma mais ka fɛn bɛ k'a ma basa la a y'a dɔn ko ala y'a k'i bara mɔnɛ n'a fana kɛra hakilima di a kala ko a ye fudu le kɔnɔ n'i bara mɔnɛ wallahi a fana di ale yafa ɲini fɛ a yi ba a jo de yɛlɛma mais k'a ji tɛ basi k'a mara ɲaraki Allah